Культура министерстви кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче массӑллӑ информаци хатӗрсен хушшинче социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсен конкурсне ирттернӗччӗ. Ун чухне телевиденипе радио кӑларӑмӗсен, хаҫат-журналпа информаци агентствисен чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ултӑ гранта тивӗҫрӗ. Вӗсенчен пӗри Владимир Егоров редакторӑн «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем» радиопроекчӗ. Кӑларӑма вӑл Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче пӗтӗмлетрӗ. Концерта январӗн пӗрремӗшӗнче 18 сехетре пирӗн телевиденипе курма пултаратӑр. Халӗ вара чӑтӑмсӑррисене валли уявран хатӗрленӗ сюжет. Чӑваш наци радиовӗ талӑкӗпех калаҫакан информаци хатӗрӗ. Унӑн кӑларӑмӗсене тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан кашни чӑваш итлеме пултарать халӗ. Радиора тӑрӑшакансем пурнӑҫри тӗрлӗ ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем интереслӗ пулччӑр тесе пур жанрпа та ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, проектсене те ҫӗнетме манмаҫҫӗ. Акӑ Владимир Егоров тахҫантанпа хамӑр несӗлсен юрри-кӗввине ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма, ӑна упраса хӑварма, ҫак ӗҫе ҫамрӑксене те явӑҫтарма ӗмӗтленнӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама культура министерствин гранчӗ пулӑшнӑ. Радиора темле халӑха пӗтӗҫтерекен, пӗрлештерекен, анлӑ сарӑлса ҫак передача шайӗпе ирттермелли проект. Мӗн тумалла-ши тесе чылайччен шухӑшласа ҫӳрерӗм эп ӑна. Вара пӗррехинче ҫавӑн пек шухӑш ҫуралчӗ. Пирӗн эп хам та ӗнтӗ культура ӗҫченӗ пулнӑ май Хусанти культура институтне вӗренсе тухнӑ. Ялти клубра та сахал мар ӗҫленӗ. Пӗлетӗп мӗн вӑл культура сийӗ. Ҫавна май ҫуралчӗ те ӗнтӗ фольклор ушкӑнӗсене, ҫак йӑла-йӗркесене, чӑваш халӑхӗн юрри-кӗввине халӑх патне ҫитерекен ушкӑнсен радиоконкурсне йӗркелесси. Хамӑн шухӑша Чӑваш радиора ӗҫленӗ чухнех халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлекен фольклор уйрӑмне ертсе пыракан Светлана Григорьевна Лаврентьевӑна ӑнлантартӑм ҫак. Сӗнӳпе ун патне тухрӑм пӗрле ертсе пыма радиоконкурса микрофон умӗнче. Вӑл, паллах, хаваспах килӗш. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем кӑларӑм эфира ҫулталӑкӗпех уйӑхра икӗ хут тухса тӑчӗ. Унта республикӑри 19 районтан 23 ушкӑн хутшӑнчӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе радиоитлекенсем хаваспах паллашрӗҫ. Хальхинче юрӑ-кӗвӗ Чӑваш патшалӑх филармонийӗн сцени ҫинче янӑрарӗ. Юратнӑ кӑларӑмӑн пӗтӗмлетӗвне фольклор ушкӑнӗсем те, Вӗсен тӑванӗ-хурӑнташӗсем те йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑван халӑх юрри-ташшине упраса хӑваракан кӑларӑм радиора пӗрремӗш пулнӑран пӗтӗмпех ҫӗнӗрен пуҫлама тивнӗ проект ертӳҫин. Кӑларӑм ячӗ те пулӑшса пычӗ пулас, тет Владимир Евгеньевич. Ӑна хатӗрлеме журналист республикӑри мӗнпур районта пулса курнӑ. Фольклор ушкӑнӗсене тупса палӑртас, вӗсене кӑларӑма хутшӑнтарас тесе чылай ӗҫ тунӑ. Икӗ район хутшӑнатчӗҫ ушкӑна. Конкурса ӗнтӗ ҫак радиоконкурса икӗ районти фольклор ушкӑнӗсем тупӑшатчӗҫ эфирта. Вӑл тӳрремӗнех иртнӗ пирӗн эфир. Паллах ӗнтӗ, вӗсен ӗҫне хаклама пирӗн жюри членӗсем. Вӗсем районсенчен радиоприемниксем умӗнче ларатчӗҫ ҫав самантра. Вӑл пӗрин те Вӑрнар тӑрӑхӗнче Владимир Михайлов Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, тепри Хӗрлӗ Чутай районӗнче Александр Николаевич Самсонов культура пай пуҫлӑхӗ Хӗрлӗ Чутайӑн Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта Ереванов Николай Лазаревич, Лазаревич Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Унсӑр пуҫне тӳрӗ эфирта пирӗнпе пирӗн те жюри ушкӑнӗн ертӳҫи Петухова Людмила Валерьевна, вӑл музыка училищин фольклор уйрӑмӗн ертӳҫи, вӑл ларатчӗ пирӗнпе пӗрле ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫейӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Уяв халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Зинаида Алексеевна Козлова. Республикӑра фольклор ушкӑнӗсем сахал мар. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӑх ятне илнӗ. Ӑна тивӗҫме конкурса хутшӑнакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫакнашкал пултарулӑх тупӑшӑвӗсенче хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, пӗр-пӗринчен вӗренеҫҫӗ. Пӗрремӗш вырӑнсене ӗнтӗ халӑх фольклор ушкӑнӗсем хушшинче пайларӗҫ ҫӗнтерӳҫӗсене, халӑх ятне илнӗ тивӗҫнӗ фольклор ушкӑнӗсене. Тепӗр ушкӑнран вара ӗнтӗ вӑл хальлӗхе халӑх ятне илеймен, анчах та фольклор ушкӑнӗсем. Вӗсем йышлӑ республикӑра пӗтӗмпе 500 ытла та пӗтӗм халӑх фольклор ушкӑнӗсене шута илсен. Вот халӑх ятне илмен ушкӑнсем хушшинче пӗрремӗш степеньлӗ дипломсене тивӗҫрӗҫ ӗнтӗ. Ҫавӑн пек номинацисем пулчӗҫ пирӗн. Лайӑх тумтир, хитре чӑваш тумтиршӗн номинаци. Унтан йӑла-йӗркесене сыхласа упраса хӑварма пултарнӑшӑн. Унтан ҫак йӑла-йӗркесене чӑваш халӑх юррине ҫемьере аталантарма пултарнӑшӑн. Мӗншӗн тесен ҫемье фольклор ушкӑнӗсем те пулчӗҫ. Пӗр шухӑшлӑ ытларахӑшӗ пулса ҫав Шӑмӑршӑ районӗнчи Аххаяс фольклор ушкӑнне памалла тесе йышӑнчӗҫ вӑл Пуянкассинчен. Теприне вара халӑх фольклор ушкӑнне вӑл Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимешрен Эткер, Эревет, Эревет халӑх фольклор ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Ырӑ йӑла-йӗркесене упраса хӑварнишӗн ку ӗнтӗ Куславкка районӗнчи Эткер фольклор ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Унӑн ертӳҫи Людмила Ефимова, Раҫҫейӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫленӗ. Конкурса хутшӑннисене пурне те дипломсем парса хавхалантарчӗҫ. Пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ тапсах тӑтӑр, терӗҫ радиора тӑрӑшакансем. Проект авторӗ Владимир Егоров вара ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Кӑларӑма малашне республика тулашӗнчи фольклор ушкӑнӗсене те хутшӑнтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев.